Bienvenido a un nuevo juego en el canal. No te escucho. Estoy grabando. Ah, perdón, pensé que me Disculpen, es que mi mamá no sabía que estaba empezando a grabar. Bien, no sé cómo se llama este juego, pero lo tenía que mostrar. Veamos. Este es el inicio. El inicio del juego. Al empezar, ves esto. Bájale un poco el volumen. Dinosaurs World. 恐龙世界。 Es un poco inglés. Bien, este juego es para celular y quiero decirles que es gratis. O sea, cualquiera lo puede tener. Bien. No recuerdo muy bien. Buena esa. No recuerdo muy bien cuál era cuál, pero veamos este del escenario. Un composognathus. Helophysis. 枪恐龙。 Tengo que bajarle un poco más el volumen. Ahí hacemos que roja. Vamos a ver otro dinosaurio. Un brachiosaurus. 万龙。 Qué lindo. Es un brontosaurio más grande. Pero qué bonito. Ah, se me olvidó mostrarles esto. Podemos ver la comparación de porte del dinosaurio con un humano. Pero es un humano gigante porque es del porte de una pata de brachiosaurio. Y en realidad somos como no sé, como media uña de brachiosaurio. También lo podemos mover. ¿Qué les parece si vemos este de aquí? Argentinosaurus. 猕猴龙。 Un Argentinosaurus. El Argentinosaurus. O será otro, no sé. Quiero decir que aquí no muestra todos los dinosaurios. Porque no muestra el criolofo, el concavenator. Hay muchos que no muestra, pero hay otros que sí muestra. Como ruge. Qué rugido más raro, ¿verdad? Es más pequeño que el Brachiosaurus, pero por poquísimo. Tenemos que hay aquí. Diplodocus. Diplodocus. Pero qué lindo.
pero qué lindo. Si no fuera porque es arrastrar los pies. Es muy bonito. Damos otro demo. Porque eso se le para la música. Raptor. Velociraptor. Pasa a más. Raptor. Raptor salta. Raptor. ¡Qué agresivo! Casi del porte del Dilophosaurus. Acá... Bien. ¿Qué decir? Si no han visto la película Jurassic World o Jurassic World 2 o Jurassic World 3, bueno, Jurassic World 3 no se puede ver hasta el momento, pero la van a sacar pronto. Les recomiendo ver las dos películas primeras y cuando salga a ver la tercera, porque vi el tráiler con mi mamá y mi papá y estaba sorprendente. Vean el tráiler. El tráiler era Raptor. Imitación perfecta. Ahora que hay aquí un parasaurio. Parasaurolophus. 复制龙。 ¿Qué hay aquí? ¿Qué hay aquí? Un triceratops. 三角龙。 Es una manada. Es súper bonito cuando se ponen ahí en el solo dinosaurios y que se ve ahí. Es increíble. Y vuelvo. ¿Qué ven? Un Dilophosaurus. Dilophosaurus. 双脊龙。 Bien, en los comentarios de este video, déjenme en los comentarios qué creen. ¿Los huevos son del Dilophosaurio o el Dilophosaurus quiere comerse los huevos? Los huevos de dinosaurio. ¿Qué fue eso? Así no rugean los Dilophosaurus de verdad. ¡Se está arrojando! ¡Me está rugiendo! ¿Por qué no para rugir? En realidad yo lo hacía rugir. Ankylosaurus. Ankylosaurus. 甲龙。 Bien,
Bien, yo estoy confundido por algo, pero si lo saben, pueden dejármelo en los comentarios. ¿Qué dinosaurio hace ese sonido? Este. El Parasaurolophus, el Tri o el Anquilo. Yo creo que es el Parasauro. No sé, y díganme si en los comentarios también si es otro dinosaurio o que no es ninguno de los tres. Pero me gusta ese sonido. No sé por qué. Estaba riendo mucho. Le gustó salir de ahí mientras estaba diluviando. Kentrosaurus. Kentrosaurus. Sí, que antes lo he 剑 visto 龙。 hace tiempo cuando tenía esto. Ese era el sonido raro. Sabía que este hacía un sonido raro, pero no recordaba que fuera tan así. ¿Alguna vez pensaron que algo podría rugir así? Saurolophus. 龙治龙。 Un Corythosaurus. ¿Recuerdan cuando manejamos un Corythosaurus en el simulador de Corythosaurus? ¡Qué lindo! ¿Cómo ruge? ¡Ah, no! Me equivoqué de sonido. Que el sonido que les decía era este. El Parasauro, el Tri o el Anquilo. El Corito. Ese sonido. Casi me olvido que estoy grabando el video. ¿En dónde estamos? Ahí, entonces. En esto. Plesiosaurus. 蛇颈龙。 Desde las montañas bajamos al mar a ver los plesiosaurus. ¡Qué sonido más lindo! ¡Qué cara más fea! Que miren esa cara. Miren esa cara. Parece que te va a comer. Esos sonidos más lindos. Más lindo. Esa cosa hace.
En el Ark tiene la misma cara, pero es que yo creo que los plesiosaurios no eran tan feos, yo creo que eran más lindos. No son como muestran. Nos salimos del agua a buscar otro. Nos salimos del agua hacia la lluvia de y en la tormenta. Tarbosaurus. Encontramos al 2. Tarbosaurus. Es parte del rugido del trueno. Porque creo que sí. Nos comía a nosotros un bocado. Me gusta que pongan ahí en el rugido efectos especiales. Carnotaurus. Recuerdo esta escena así, Carnotaurus. Carnotaurus. 食肉牛龙。 Llevamos menos de la mitad de los dinosaurios. Este es uno de los que Arnolphosaurus. 单脊龙。 Miren, ¿recuerdan este dinosaurio? Este dinosaurio de campamento cretácico. De campamento cretácico. Este dino de campamento. Este dino de campamento. Dije, ¡ah! Me di el susto de mi vida. El mosasaurus. Mosasaurus. 苍龙。 El moza lo copiaron de Ark. Esta escena les va a gustar. Pero el moza está copiado de Ark. Es el mismo. De hecho, el Plesio también lo copiaron de Ark. ¿Qué pasó aquí? Copian todo de Ark. No hacen algo nuevo. Copiaron de Ark. Y eso está mal. Llevamos la mitad. Ay, lo siento. Volvemos a entrar. Volvemos a ver el principio. Bueno, apreté el
apreté la cruz antes de dar el corte. Llevo la mitad del video. Ah, no, que aquí había menos. Les digo, si aprietas el botón de ahí abajo con letra naranja, aparecen otros dinosaurios. Veamos el siguiente. Yo estoy mostrándoles los dinosaurios en línea. Los primeros 4 no los hice en línea. Mosca, fuera el celular. Ahí andan moscas revoloteando por todas partes en mi casa. No. Está grabando. El siguiente dinosaurio, ¿qué vamos a ver? El pterodáctilo. No es un pterodáctilo. Esto no es un pterodáctilo. Ya sé, es un pteranodón. Es un pteranodonte. Algunos confunden, algunos dicen que el pteranodón es lo mismo que el pteranodonte, o que el pteranodón es lo mismo que el pterodáctilo, pero no. Este es el pteranodón y el pterodáctilo es otra cosa. Está llamando a otros pterodáctilos. Sí que era grande. Está llamando a otros pterodáctilos. ¡No! Miau. Voy a hacer corte ya. Volvemos. Ay, me encanta este juego. No. No me dio tiempo a decir qué creen que es. Bueno, no importa. Es un Pachycephalosaurus, primo del Stygimoloch y... ¿cómo se llamaba ese? Justo cuando lo voy a decir se me olvida el nombre. El Dracorex, es cierto. El Dracorex. Qué sonido más raro. El Baryonyx. Les digo, si algún día vuelven a existir los dinosaurios, para los dinos que hay aquí, les digo lo que hay que hacer. Este es un Baryonyx. No se acerquen. El Baryonyx es un dinosaurio piscívoro, pero a la vez carnívoro, muy agresivo. Y vive solo. Si es que ya te lo dice con su rugido. ¡Sin peligroso, aléjate! Los parasaurios son seguros y nunca les debes tener miedo. Son muy asustadizos. Pero si ves uno de esos que es el T-Rex, siempre aléjate. Es el rey de los dinosaurios carnívoros. Uno de los más peligrosos. ¿Eso fue todo?
quiero verlo otra vez. Succumbing. Quiero ver estos parasaurios comiendo. Tyrannosaurus. Bolo. No alcanzé a hacer lo que quería. Un Rex. Tyrannosaurus. Es que ya... Bolo. Nos faltan 3 dinos con este sí es el Spinosaurus. Les digo, el Spinosaurus es piscívoro y carnívoro. Si lo ves, intenta tirarte al agua para que no te puedas seguir rápidamente. No funcionará. El Spinosaurus es más rápido en el agua que en la tierra. Es gigante. Miren su porte en comparación de un humano gigante. Se lo devora entero. Porque hace... Miren. ¿Y por qué levanta la lengua? Como hay como... como mira lengua te matará. No entiendo. ¿Qué dino es este? Machungosaurus. El Machungasaurus. Machunglong. Un Machungasaurus. Es increíblemente feo de este color, pero seguramente haya otros de otros colores. Ay. Ay. Me encanta hacer eso. Me encanta salir cuando están urgiendo. Ceratosaurus. Bueno, el de antes el Tarbosaurus es carnívoro y no te acerques a él o te mata. Ahora sí el Ceratosaurus. Este es el Ceratosaurus. Un dinosaurio que no muchos conocen, pero muy poderoso. El Ceratosaurus tiene cuernos para clavárselos a su objetivo y también puede dar mordiscos para comer y matar. Y corre muy rápido. Esa es la información sobre este dinosaurio. Es el último que está. No los comentarios, pero no, nos traga medio cuerpo de un boca. Y hasta aquí el video de hoy. Vimos todos los dinosaurios de este juego. Y estaban muy bonitos algunos. Y algunos daban hasta miedo. Nos despedimos. Apatosaurus. Nos despedimos con la belleza del principio, con el lindo Diplodocus en el sol, por la playa.
nos despedimos con el Diplodocus.